dyma chi, croeso mawr I mewn i'r tŷ. Ydych chi eisiau gwybod beth ydy'r llythyren heddi? Ydych chi? Beth am ddefnyddio'r peiriant llythyrennau eto? Ymlaen â ni! Yma yn y peiriant hyd, mae'n llythrennau ni I gyd. Feddwn nhw mas o fola hwn. Os bwysa I y botwm crwn. Ydych chi'n gwybod pa lythyren yw hi? Hey! Dyma hi! Y llythyren heddi yw am ystymiau. Am yfed. Am ysgrifennu. Ac am ysgwni be mae'r lleill yn neud. Ysgrifennu. Am yfed. Dwi'n dwlu ar lythrennau. Wyt ti? Maen nhw'n iawn. Maen nhw gyd mor arbennig. P'un yw dy ffefryn? Dwi'm yn gwybod. Mae yn iawn. Ysgan. Be sy'n bod, Plwmp? Ti ddim yn edrych yn rhy hapus. Ti'n dechrau'r ysgol fori. Da iawn, Plwmp. Mi fydde di'n dysgu lot yn yr ysgol. Ysgrifennu, ymarfer corff. Bydde di'n cael chwarae gyda dy ffrindiau. Mae'n gyffroes iawn, yn dweud, Plwmp? Nag yw. Pam? Beth? Ti ffili dod o hyd i'r ysgol. Ond fe ddyle fod rhywun wedi ysgrifennu at y ti yn dweud sut mae cyrraedd yr ysgol. Ges ti lythyr, ond nes ti ddim ei ddarllen, a nawr rwy ti'n methu dod o hyd i'r llythyr. Diar. Os yw Plwmp am fynd i'r ysgol o fori, mae'n rhaid I ni wybod ble ma ddi. Neu, bydd e'n colli'r hwyl I gyd. Am ysgol. Ymarfer. Diolch yn fawr. Yeah. Un, da, tri. Dwi'n
dy gari di. Bod ti yn ychyfu. Ydw i, wel, ydw i'r ydw i dy gari di. Bod ti yn ychyfu. Ydw i, wel, ydw i'r Gyfeillion, allwch chi fy helpu? Mae Plwmp Drian fod i ddechrau'r ysgol yfory, ond mae o wedi colli'r llythyr sy'n dweud ble mae'r ysgol. A heb y llythyr, bydd e'n ffili dod o hyd i'r ysgol, a bydd e ddim yn gallu dysgu sut i ysgrifennu, na gwneud ymarfer corff, a fydd e ddim yn cael chwarae gyda'i ffrindiau. Mae'n rhaid i ni gyd felly chwilio am y llythyr sy'n dweud ble mae ysgol Plwmp. Iawn, llew a bolgi, aroswch chi fan hyn i chwilio, cew a jangle, dewch chi da fi. Ysbienddrych. Wel, rydyn ni wedi bod yn chwilio ym mhob ystafell yn y tŷ, ond sdim golwg ar llythyr sy'n dweud ble mae ysgol Plwmp yn unman. Syniad da, Cyw. Beth am edrych drwy'r telesgop? Falle bod llythyr Plwmp wedi mynd i'r gofod. W! Beth yw hwnna? Dyw e ddim yn edrych fel llythyr. Be chi'n meddwl yw e? Ystlum! Wel ie, wrth gwrs. Ystlum. Dewch i ni weld os oes rhywbeth arall yma. Beth yw hwnna? Yn debyg i gwningen. Ydych chi'n gallu gweld beth sy'n na? Ysgyfarnog! Wel ie, ysgyfarnog wedi rhedeg yr holl ffordd i'r lleuad. Fi'n ofni bod ti'n iawn, Jangle. Sdim golwg o lythyr Plwmp yn unman. Ddim hyd yn oed yn y gofod. O, wy'n ymddeheuro, Plwmp. Ni di chwilio ym mhobman, a sdim golwg o'r llythyr yn unman yn y tŷ. Ysgytlaeth. Ymlacio. Wel, Drian a ti, Plwmp. Neb yn gallu dy helpu. Wel, mae Plwmp yn dechrau'r ysgol yfory, ond mae e wedi colli'r llythyr sy'n dweud ble mae'r ysgol. A heb hwnnw, bydd e'n ffili mynd. Wy'n gweld! Da iawn ti, Deryn. Rwyt ti wedi rhoi'r llythyr i gadw mewn lle diogel, rhag ofon bod Plwmp yn ei golli e. O, ble ma fe de? Be ti'n meddwl? O, paid dweud bo...
O, ti'n tynnu'n nghos i deryn. Am funud, o'n i'n meddwl bod ti'n ffili cofio. Ble wedys ti ma fe? Yn yr ystafell wely. Na fe, Plwmp, sdim rhaid i ti fecso rhagor. Gewn i'r llythyr nawr, a byddwn ni'n gwybod yn union ble mae'r ysgol yfori. Hei! Diolch yn fawr. Yeah. 1, 2, 3. Ydw i dy gari di. Bod ti yn ychyfu ydw i, wel, ydw i'r ydw i dy gari di bod ti yn ychyfu ydw i, wel, ydw i'r Wel, Plwmp, mae'n amser mynd i'r ysgol. Ydy popeth dati? Bag ysgol? Bocs brechdanau? Ydy? Wel, da iawn. Ydych chi'n gwybod beth yw'r sŵn yna? Y bws! Ie, y bws. Wel, Plwmp, dyma ti ar dy ffordd i'r ysgol. Pob lwc heddi. Hwyl fawr, Plwmp! Hwyl fawr! A hwyl fawr i chi hefyd. A diolch am ein helpu ni eto heddi. Welwn i chi tro nesa. Hwyl!